protinidhimulok deputation rikha. Chini puila no dabi tongma je chini 10,323 ni bising jara thwi thangkha master rok, borokni poribar no je sorkar corona ni onudan hinwi je 35,000 taka rima, o 35,000 taka rinani bagwi chwng sorkar ni thani koikha jate o onudan jate 57 jona je sikhok thwinai borok bo manthung hinwi. Dui number dabi wngkha chini 10,323 ni je chwng kwthang tongnai sikhok rok borokno soromni binimoye chini jate beton bata ri tonani bagwi chwng doptor ni thani request khaikha. Chwng poriskar sakha chwng nirdos, niroporad, doptor ni bul ni karonwi chini chakri thaka, aboni bagwi norok poriskar khai norokno chwngno beton bata ma rinai, 10 bosor chakri khaiya koi samung khai chwng boro thanai, chini bagwi norokno bebosta ma khainai, chwng poriskar khai sakha. Kintu kaisa dukkhoni bisoi je sorkar ba doptor je Supreme Court o MA khaimani doptor ni director UK Chakma bo niji bo saimaya je MA o tam swijak tong. Amon baro tei dukhojonok gotna to wngwi maya je doptor ni head bo niji saimaya MA o tam tam tong. Kajei chwng saka nwng doptor ni head wngwi nwng saimaya. Bo kisa nini net rok gatogwi naikha, phiyaba bo chwngno soduttor rimaliya. Tin number o poriskar khai chwng saka je chwng jara 57 jona thwijak, 2018 ni 1 tarik January 2018 ni simi tini 10 tarik 31 March 2020 jora jara chakri tongma kalino jara thwinai borokno die in harness prokolpo khoroksa chakri ma rinai hinwi bono chwng dabi khaikha. Bo saka bwswk kubui chwng saimaya, bo saka file chwng kaisa pathogwi rohorkha, kintu aduo bo amo kubui de ereng de chwng saimaya, karon takswk pojonto doptor ereng man sai tongo. Chwngno kubui kunu dino doptor saya. Kajei chwng obono poriskar khaina naio, chini manthai jetodin pojonto mayasa, chini choba cholinai, chwng COVID-19 ni je rules ebong niyom kanon maniwi se, chwng tini borok kisa kisa khai haiya koi director bai, kunu somoi minister bai chwng malai tongo, kintu corona paima loge loge chini permanent solution wngya hwnkhe chini choba andolon brihottor wngnai, o andolon bo jaga thangwi soknai kebo saimaya. Aboni bagwi chwng jotono ready, 10,323, chwngni kunu chwng naiya, chini bikolpo bebosta, chakrini bodla chakri ma rinai, obono ses kok.